Lain bihun bene hiyo sabde kare ngatainga hiyo bi imoy no tu ding kun gi lai ja I thong bi ro ha Puro masih apa purai romba purang nagaba tang mada pamin madai madaya tang da kondang da ai isa gi mingdi khetri meng mangle mamite kaujai ai gi pongna pham lamjam di hojai manung sena leiba amtala pong ga poksa bani ai khoi gi lai haroba gi thoram se khoi sakhiba sahi ani gi mamangda ahum gi mamangda khoi hauki bani sahi ani pangthokra matungda marakta khoi sauraba laina laithung kharagi khoi corona ina adugumba anaba no lakbadagi marakta sahi ani lepthore thoipi nokpok ningthau lai haroba haina khoina mingthonduna khoi haujikibani khoi lai haroba se kungang khuding tamna tamna dung ngasi saukhatpagi matung ina dum lae ado khoi amtolada maipak na haraujakiba hanba khoi gi sinja langjer sinau singna kokjarakpadadi khoi kasar lamdamdagi hana kokjarakibani ani subada khoina ima pokna pham haujarpam khoi gi mekte khoi horpham manipur lepakda khoina khulchengna duna amuk famdudagi kusamna duna khoi samnare hairaga ani suba pangthoki ahum subada ngasi khoi gi hauriba numit asida in haijaningbadi manipur yamdamdagi nungsiba sinau sing amasung leiriba lekai gi kungangi kayana khoi gi lai haroba sida khoi gi maiba amasung amaibi sing मोफगी मतिंग दगी थाबी रखी पैजाम थगसरी